Пидегі культура туразындағы чыылығда араласханнар орындағы ӱгредіг устаназының кізілері, депутаттар, ӱгретчілер паза аалҷылар. Аның алнында ӱгретчілер чыылысхан чонны пидегі школада пӱӱл апарар тоғыстарының наа оңдайларынаң таныстырғаннар. Іди оларның кӧрістерінең 1 сентябрьдаң ӱгредіге наа кӧстеглер паза пӧгіннер кирілерлер. Орындағы ӱгредіг устаназының пастығы аймахтағы чайаачыларға хозылып, пос саринаң хазна сыныхтағларының сан пирізін иткен. Пу кирек хоостыра муниципальнай пӱдістер аразында Пии аймаа ікінҷі орында турча. Аттестаттардағы паалар хоостыра тізең, пу аймах республикада тӧртінҷі орында пол парған. Аннаңар садамах тоғын парчатхан школалар пу чыылығда алынҷа таныхталғаннар. Ол санда Хызыл Харасуғ аалдағы школа пӱӱл Россия синінде иң артыхтарның санында пол парған. Мындағы ӱгретчілер постарының устарын хазна синінде дее турыстығ кӧзіт пиргеннер. Пістің школа тӱзімніг тоғынча, махтанча, ӧӧнінде пістің мында, ну, хайди тигі, ӧӧн школа, пістің 9 классха читіре ӱгренчелер, чахсы экзаменнер сдавать полғаннар, пістің анда химиянаң кӧп чоохтасханнар, анда орыс тілі паза литературазы, географиянаң чахсы тутханнар экзаменнер, аны тоже таныхтадылар пістің мин. Пу аймахта пӱӱнгі кӱнде 12 школа, 2225 ӱгренҷі, 11 олған сады, улуғ син хоза ӱгредіг пирчеткен пірігіс саналча. Мынаң пасха пӱӱл Пии аймаандағы олған садтарында тоғыс кізі істеніс чолын пастапча. Олар пу кӱн тоғысты тӱзімніг апарарбыс тіп сӧс пиргеннер. Халғанҷы чыллар тіп ааллардағы ӱгредіг сині городтаң пірдее халбинча. Че хайдағ даа тоғыста читпестер сығысла килчелер. Оларны ӱгретчілерге тӱзедерге кирек ле. Пу чылға піс инновационный образовательный проект пасхабыс. Прай палаларды экологический проектке кирерге. Тема пістің проекттің «Экологическое образование, воспитание школьников, экошкола». Пістің сағыста, пістің хайдағ пӧгіннер сағынчабыс толдырарға: озеленение, благоустройство школы и приусадебного участка. Халғанҷы чылларда ӱгредігнің синін кӧдірер хоостыра тоғыс тӱзімніг апарылча. Аннаңар ӱгретчілерге наа технологияларҷа паза кӧстеглерҷе тоғынып, хыйға тӧлні ӧскірерге пӧгін турча.